Nipaa misilinniarpisiuk? Tanneq aqqaneq-ilaat ikkutissinnerumaarpugut. Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maannakkut tassa piareerpugut, minutsit qulit qaangiuppata aatsaat unammisut aallartittussaapput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Hellerup Idrætsklub, HIK-mut naalisarneqartartoq. Maanna Danmarkimi arnat arsaattarneranni anden division Østimi unammisartuusut. Taavalu kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut unammissavaat, taakku siullermeerlutik tallimanngormat aamma sungiusaataasumik imminnut unammipput. Tassani unamminermi HIK ajugaavoq sisamaraarluni kalaallit ataaseraartut. HIK-p isertitaat pingasut Ida Jungiminngaanniit isertinneqarput. Taakkunanngalu isertitaq ataaseq allamit isertinneqarluni. Taava kalaallit isertitsisortatuarivaat tallimanngormat Arnarporup Egede, Asii Klaas Berthelsenip kusanavimmik ingerlateqqiinnarianngorlugu tunniussaa Arnarporup Egedep målimiittuusoq periarfissinngillugu tassani isertikkamiuk. Tassa kalaallit arnat nunanut allanut unammisartoqarnerat siorna aallartinissaqqinneqalerpoq aatsaat. Tassa kalaallit arnat silami arsaannermi nunanut allanut unammisartut, nunanut allanut unammisartui siulliit 2007-imi Rhodersimi Island Gamesertoqarnerani siullermeerlutik taamanikkut Qeqertarmiut unammiuaarneranni unammeqataapput. Asulu taamanikkut Rhoders kissatseruttortoq. Taamaattumik kiassuaq pimmat minutsit 20 25 ingerlareerneranni immikkoortut nitamaginni arsaanneq unitsikkallariarlugu imermik serpalitakuttooriarlugit imertikuttooriarlugillu minutsit 20 25 kingulliit aallartinneqartarnikuupput. Taava tamatuma kingorna tassa kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut Qeqertarmiut unammiuaarneranni peqataasarnerat ingerlanikuuvoq. Taava tassa kalaallit arnat Island Gamesimi ujaminnannerat siulleq 2011 pivoq. Taamanikkut Island Games Tuluit Qeqertaanni Isle of Wightimi pisoq. Tuluit Qeqertaat Western Isles taanna qallunaatuunngorlugu Hebriden taaneqartarpoq, taakkua qeqertat Atlantikumi tasamani avasiinnarsuarmiittut qeqertat, taakkua tassa kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut ataasiaratik unammisarnikuugaat. Taamanikkut tassa 2011-mi Island Gamesimi kalaallit ujaminnanniunnerat siulleq pimmat unammineq tamakkiivillugu kalaallit arnat arsaq tigummiinnaavikkaat sulilu isertitsisoqarani sivitsuinissaq immaqa eqqartorneqamisaaleruttortoq taamanikkut nuannaarutaaqisumik Karoline Malakiassen isertitsisoralugu tassa kalaallit arnat taamanikkut ujaminnattaavat siullerpaaq 2011-mi Isle of Wightimi pivoq. Taava tamatuma kingorna aamma 2013-imi tassa kalaallit arnat aamma ujaminnaaqqipput. Taava kalaallit arnat Island Gamesimi unammeqataanerat kingulleq 2017 kingulliugallartoq, taama oqarutta pitsaaneruvoq, kingulliugallartoq 2017-imi Gotlandimi pivoq, Sverigep qeqertaani illoqarfimmi Visbymi, tassanilu aamma Western Isles kalaallit unammivaat, tassani normu syv-inngorniullutik. Muminnermi kalaallit taamanikkut 1-0-imik siuaqqapput Lise Ivalulinnip isertitaanik. Taava tamatuma kingorna mumereernermi Western Isles marloriarlutik isertitsillutik taamanikkut normu syv-inngorput. Ulluni makkunani tassa silami arsaannermi kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaqatigiinneranni arsaqataasut arlallit. Taamanikkut 2017-imi kalaallit Island Gamesimi unammineranni maannamut kingulliugallartumi unammeqataapput. Aamma Lisa Møller Petersenertaqarunarpoq taamani ilaa. Ja. Ja, tassa 2017 17-imi kingulliugallartumik aamma uanga peqataanikuuvunga. Island Gamesit eqqarsaatigaanni pingasoriarlunga peqataanikuuvunga. Bermudami, New Jerseymi taavalu Gotlandimi. Tassa taamanikkut pingasoriarlunga peqataavunga. Ukuna massakkut peqataasuni aamma arsaqataasut arsaqatigivakka aamma. Taamanikkut soorunami massakkut ullumikkut soorlu uku unammisussat revancherusupput soorunami. Aamma ukua Island Gamesimi aamma taamatut misigisarpagut. Soorlu 2017-imi, immaqa 15-imi ajorsaarsimaffigisagut 17-imi ajugaaffigerusunnarlutik. Taamanikkut 2013-imi eqqaamavara Hitra peqataasoq. Taava 17-imiusoraara revancherfigerusullutigu. Ajugaaffiginikuuvarput 3-1-imik. Arnaq tassanik hattrickernikuuvoq. Massakkut aamma siukkaasussaq. Tassa taamaalluni arnat unammiuaartarnerat ingerlanikuuvoq 1987 88-ikkunni silami arsaannermi arnat nunatsinni pissartanngorniuttarnerat tassa taamanikkut aallartinissarneqarpoq. Taamanikkut peqatigiiffiit Malamuk taamanikkut pisortatigoortuut tassa unammersuarnerit pisortatigoortunngussappata taamanikkut malittarisassat malillugit pissartanngorniunnerit pingasut tulleriisillugit taakku ingerlannissinnaappatigit taava unammersuarnerit pisortatigoortunngorsinnaalersarmata taamanikkut tassa Malamuk arnat unammersuarnerani siullersaalluni taamanikkut pissartaavoq. Taava tamatuma kingorna peqatigiiffiit arlallit tassa silami arsaannermi arnani pissartaaneq misigisarnikuuaat 2018-illi kingorna, 2018-imi Qeqertarsuarmi unammisoqarpoq. Taava tamatuma kingorna silami arsaalluni unammersuartarneq siornatigut allaat puuliakkaarlutik arnat silami unammersuartarnikuullutik ukiut kingulliunerusut. Tassa silami arsaannermi pissartanngorniunnissamut nalunaartoqartaraluartoq taamaattoq unammersuartoqartussanngoraangat pisortatigoortuussappat unammersuarneq ikinnerpaamik sisamat unammisussaasarmata taamaattumik ukiut kingulliit taakkua iligiit minnerpaamik sisamat anngitsoorneqartarmata uggornartumik arnat silami unammersuartarnera taanna takoqqamminngilarput. Aa, ukua kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut kissassileruttorput. Tallimanngormat kalaallit arnat unammineranni iligiinni qitiusupilorujussuulluni isersimanermini aamma sunniuteqartorujussuuvoq Asii Klaas Berthelsen. Asii inuusuttuaraallunili tassa Danmarkimut nuulluni. Ukiut siulliit Danmarkimi nuunnerma kingorna Fortuna Hjørring Jyllandip avannaaniittoq peqataaffigalugu inuusuttuaqqani aallartilluni tassa qaffakkiartuaarluni maannakkut tassa kiisa Danmarkimi arsaattartut peqatigiiffiisa annerpaartaasa ilaat FC København kiisa atsioqatigiinneq isumaqatigiinneq aallaavigalugu tassa unammisartuuffigilerpaa. Killiffia imaannaanngitsorujussuuvoq. Qallunaat arnat inuusuttut U19-it nunanut allanut unammisartut peqataaffigalugit Asii Klaas Berthelsen aamma unammisarnikuuvoq, eqqaamanerlunngikkukku maannamut tassa sisamariarluni Danmark sinnerlugu U19-ini målernikuulluni. Takutsiarpugut tungujortunik kiatillit HIK Hellerup Idrætsklub aamma kissasserput. Taakku agguaqatigiissillugu 20-nik ukioqarput, angajulleq 23-annarnik ukiulik, nukarleq 18-inik ukiulik. Tallimanngormat unamminerminni taakkua unamminerup aallartimanerani kalaallit arnat arsamik tigumminerullutik HIK-p tungaanut ingerlatseqattaartupilussuusut. Ullumikkut Nivi Fly siulliulluni målini isersimasuussaaq. Taava aamma allannguuteqartitilaarnikuupput soorlu Nancy Stein taanna tallimanngormat unamminermi mumereernermi aatsaat isertoq ullumikkut tassa unamminerup aallartinneraninngaanniit peqataassasoq sungiusaasoq Danny Jung aalajangersimavoq. Tassa inissitseriaaseq 4-3-3 atorlugu unammissapput. Aajukualu HIK-p unamminermi uani isersimaqqaartitassai Rebecca Jensen, tassa målimiittuussaaq. Taakku aamma inissitseriaaseq taanna 4-3-3 atussamaarpaat. Grækerinit kingoqqisoq Inselaki saassussinermi qitiulluni inissisimassaaq, taavalu aamma Serbiamiunik angajoqqaalik. Maanna tassa Danmarkimi kinguariit aappaanni Serbiamiuulluni maannakkut Danmarkimi najugaqartoq Sofia Stojanovic, taanna nummer 36 kiatilik, taanna taakani talerpiata tungaani saassussisartuusarpoq, taavalu una Jertila taanna Finlandimiunit kingoqqisuuvoq. Tassalu erniinnannguaq unammisussat makitsereeriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq. Tallimanngormatut dommeri nakkutilliisoq ataasiinnaassaaq. Tamanna soorunami uggornarpoq sinaani nakkutilliisut aamma utaqqinersut imaluunniit utaqqinerup killerpiannguaniinnersut taakkua nakkutigeqqissaarsinnaasarmatigit imaluunniit kiap kingulliulluni arsaq attorneraa sinaanut isuanulluunniit arsaq panilernerani linjevogteri tassuuna dommerimut iluaqutaasaqimmata, taamaattumik taannartaa soorunami uggornarpoq. Qujanaqaarli aamma Poul Olsen piumasimammat maanna sungiusaammik unammisoqalernerani dommeriussalluni. Ila, tassa uggornarpoq. Kisianni qujanaannarluni aamma kisimiikkaluarluni takkuttoq. Imaallaat aamma unammersuarnersoq ullumikkut piviusunngortitseqataaffigivaa. Maanna tassa unammisussat iseriartorput. Kalaallit aappaluttunik kiateqarput HIK. Tallimanngormatut tungujortunik kiateqarlutik unammissasut. Taanna Jungip tallimanngormat immaqa arsartuni aamma takuniarlugit tamarmik isertinnikuuai. Aap. Taava ullumikkut pissanganarpoq arsartuni takoreerlugit uku isersimaqqaartussat aamma toqqarnikuullugit. Tassa mumereernermi isersimasut tallimanngormat isertut mumereernermi eqqaamanerliunngikkukku pingasuunnguatsiarput. Tassa Aviana Maratsi mumereernermi tallimanngormat aatsaat iserpoq, ullumikkulli isersimaqqaartussaniitinneqarluni. Sisamaannguatsiarput aamma Aali Paneeraq Pedersen. Aap. Tallimanngormat aamma unammineq aallartimmat anisimaqqaartunut ilaavoq. Taamatullu Manumina Reimer aamma mumereernermi aatsaat iserluni. Aamma målmandiat Nivi Fly. Aap, tallimat. Taavalu Nancy Stein taanna aamma tallimanngormat mumereernermi aatsaat isertinneqartoq ullumikkut aallarteqqaartussanut akuutinneqarpoq. Aajukua HIK-minngaanneersut aallartilivinnerminni oqaloqatigeeqqaalaarput. Tassa nummer 13-imik kiatilik kalaallit arsartuini Asii Klaas Berthelsen arsarfiup qeqqani qallunaatoorlugu midtbanemi taaneqartartumi qitiungaatsiarluni arsarpoq tallimanngormat aamma anisimatsialernera mumereernermi iligiit pinngitsooratik malugivaat. Asii arsarnerup iluani, arsaannerup iluani paasinnillaqqeqigami. Taavalu aamma arsaq qeqqatiguinnaanngitsoq ingerlanneqarniassammat sinaanut tunioraallunilu arsarluartupilussuuvoq. Tassalu dommeri Poul Olsen siggarmat kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut kiisalu HIK-p unamminerata aallartippoq. Laila Platou. Aili Paneeraq Pedersenimut. Asii Klaas Berthelsen. Paarineqaraluarluni arsamik unitsitsilluataartupilorujussuuvoq. Assut arsalerillaqqippoq aamma Asii. Sinaatigut taaka periarfissarsiorpoq HIK-minngaanneersoq tassa Amalia Malling. Taanna aamma mumereernermi tallimanngormat isersimatinneqarnikuuvoq. Kalaallit periarfissarsiorput massakkut. Qanormita? Saamiunut inisseqqavaarsi iserteriarsinnaanissaanut periarfissarsinngujoorpoq aammalu. Periarfissarsingajaavilluni suli. Suli kalaallit arsaq paarivaat. Ala saamimminut inissingajavippaa asii saamimminik arsaq eqqorluaraangamiuk sakkortoqisumik kisimmitissinnaasarami. Assut. HIK maannaqqaninngaanniit tunioraalluni aallartippoq. Stojanovic. Iliminilli tunisaqarani. Emma Tang. Avammukanneq tunniussisarneqartoq. Aviana Maratsip siulliuffigivaa. Målimiittuusup Rebekka Marstrand Jensenip assammik tigusinnaanngilaa. Tassa kalaallit sungiusaasuata nassuiaanera naapertussagutsigu tassa aallartisaqqinnerup nalaaniipput kalaallit tarnat silami arsaannernut nunanut allanut unammisartut. Imminnut sungiunnialeruttorput Asii Klaas Berthelsen. Arnaq Borup Egede arpariassingajaappaa. Sofia Stojanovic aallarsarpoq. Tunillualaavillugu. Aamma una iserteriaraluarpaa. Annaasoraara aat. Normua ungasilaarami maanngaanniit. Aap, Karla Hjortlund. Aap. Taanna aamma tallimanngormat isersimaqqaartuni ilaanngilaq. Manu Reimer. Aili Paneeraq Pedersenimut. Nuunu Maria Lukassenip arsaq unitsilluannginnamiuk Jetsala. Sofia Stojanovicimut. Ailip arsaq qeqqata tungaatigut. Arsaq tammiallannerani, qummut tammiallannerani Sally Gottliebip arsaq talliminik attorsimammagu kalaallit aallartitsigutinneqareerput. Manu Mina Reimer. Aviana Maratsimut. Arnamut, qanormita? Arnaq. Inorpaatsit. Ei. Iluatsingajappaa. Ajunngivissumik. Assut. Avianap tunniussaa kusanaq. Assut. Tassa arpatassillualaavikkaluarpaa. Målmanderli HIK-mi piareersimalluarpoq. Asii, qanormita? Aja! Aammalu isertillugu! Asii Klaas Berthelsen. Torrak, kalaallit taamaasillutik 1-0-imisiuarput, minutsit tallimat ingerlareersut. Kakkaak inissilluaq målmandimut soriagissaanngivippoq una. Målit napasuata eqqarpiarpiannguatigut iserpoq. Tassa arsaq saamimminut inissikkaangamiuk Asiip eqqorluaraangamiuk ila aallartilluartaqigamiuk. Tusaasimavaat. Asiip arsaq tigoqqereerlugu. Aamma aatsaannguaq Arnaq Borup Piip taama annertuumik periarfissarsigaluarnera soorunami ila eqqarsartaatsikkut tamakku sunniuteqartarput. Qiimmaallaannartutut tamakku misigalugit sukaallaataasinnaasarami. Taamaappoq. Arsaq aasinnerlugu maannakkut Aviana Maratsi arsamik ilummut nalussissalluni takanna piareersarpoq. Kalaallit aallartilluarput assut. Qeqqani aqutsisuunerusut maannakkut inissisimagallarput. Kisianni tassa aamma tallimanngormat HJK taamatut aamma aallartinniaqqaarsinnarluni aqutsineruleriartornikuuvoq. Asi Klaas Berthelsen siumut Najaaja Heilmannimut arpatassiiniaraluarpoq iluatsinnaguli. Aviana aamma ullumi aallartilluarpoq. Ilaana. Siunissagissaarpoq assut ingerlaannariaruni taamatut. Arsaq tigummereermagu aqullugu dommeri sigganngilluinnarpoq, Asiip tigutsiaraluarpaa Frederikke Håber. Kalaallit inissisimalluarnerminni massakkut HJK-miut målmandeq tunisassaarutikannerulaarpoq. Kalaallit assut piareersimalluarput. Una tunniussatut pinnani peeriakkatut pimmat dommeri taamaasilluni sigganngiinnarpoq. Tunniutivissorneqartuuppat soorunami målimiittuusup assamminik arsaq tigusinnaanngikkaluaramiuk. Nivi Flygt siumuungaatsiareeraa, maannakkut HJK-minngaanniit Sally Gottlieb periarfissarsiorpoq. Periarfissarsiorniarnerat Nancy Steinip akornuserluarpaa. Aviana Maratsi qanormita. Aamma ingaatsiarami taanna Amalia Malling. Qeqqanoorluarpaa. Aammalu iluatsingajallugu. Sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissaqarpoq. Arnaq Borup Egede periarfissarsiorpoq, aajunalumi aamma tunisassanngorluni. Qa. Ja! Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 47 ingerlareersut kalaallit isertitaat, tulleq iserpoq. Unammineq aallartisimatsiaannartoq isertitsigaluinnartoq Arnaq Borup Egede aajuna tamatumuunakkut arsaq qummoornerulaarlugu. Taliinut tutseqqaarnikuugamiuk iserteriakkit siulleq. Tamatumuuna soriagassaanngitsumik isertillugu. Torrak. Tassami uku arsartut revancherusunnikuugamik. Aap. Ualeru aamma radiomi timersorneq nalunaaqutaq tallimanut aallartippat aamma tassani tusaaneqarsinnaajumaarpoq. Kalaallit sungiusaasuat Danny Jung, taanna aamma kalaallisuunngortinneqarnikuuvoq oqaloqatigineqarnera. Taamatuttaarlu Arnaq Borup Egede. Aajunalu ajunngivissumik isertitsivoq Amalia Malling. Inissilluaqaa ungasianinngaanniit. Kusanaq målia. Aajuna. Taamaasillutik unammisut 2-1-imik inerneqarallarput. Minutsit qulit ingerlareerput. Soorluuna minut sukkalaarniarpoq. Suu. Ullumikkut. Assorsuaq arsamik illersuillaqqittarpoq Asi. Assut. Timini atorlugu, sakattaaneqallaat atorlugu arsaarsinnaasoq. Imatut uippalliutigineq ajoramigit. Aamma saamiminut inissilluarpaa. Aammalu iluatsingajallugu. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Tassa ajoquseqqaneq kuutsimi nalaatigut ujallumigut ajoquserneq imaluunniit nukimmigut Asiip aqqusaarnikuugamiuk allaat ukiut ataaseq affarlu unammisartuunngikkallartariaqarnermik kinguneqarnikuulluni inuusuttuni nunallu Danmark sinnerlugu unammisartuulluni ingerlallualeruttorfimmi nalaani uggornaqisumik taamatut ajoquseqqaneq aqqusaarnikuuaa. Taamaakkaluartoq qujanartumik pausilaarsimanini taavalu sungiusarujoorlugu, genoptrænerujoorlugu ingerlanikuuvoq maani saniatigut atuagarsorluni, Kalaallit Nunaannut praktikkerialaartarluni. Qujanartumik uteqqippoq. Tamatumuuna allamik klubbeqarluni. Aap, tassa B93-imeeqqaarpoq. Silami arsaannermi taamatut unammisartutut inissisimaqqilernermini taava tassani tassa takutitsilluaqattaareersoq B93 Københavnimi arsaaffeqarpoq. Tassani takutitsilluaqattaarnerani ajoqutaralugu FCK kissaatiginikuuaa Asii Klaas Berthelsen. Isumaqatigiissut aallaavigalugu arsartorilerusullugu. Manu. Anumina Reimer. Najaja Heilmannimut. Najaja qanormita. Aila. Qeqqanoorluaraluarpaa. Aap. Najajap. Qutsiakkut. Lailap arsaq siulliit uffigigaa. Una tunorlersaalluni inissisimaneq aamma Aili Paneeraq Pedersenimut tulluaq. Timimigut nukittugami arsalerillaqqillunilu. Taanna inissisimaffik pingaarutilerujussuugami. Anorsaalaarami. Suu. Pappiliaatinnguagut. Teqqaleramik. Aap. Anori. Suuallalaalaamininnguarpoq. Kisianni qujanartumik imatut anori sakkortussuseqanngilaq. Immaqa arsaannermut sunniuteqartussatut isikkoqanngikkallarpoq. Aja Heilmann periarfissarsiorpoq. Aviana Maratsip. Nuunu. Nuunu Marie illuanut saariarluarpoq uani arsamik arsaarseriaassutsit timiminik asserluaqqaalaariarlugu. Arsaq nammineq ingerlatileraluaraa. Manu uani kingusinaarfigiallakkamiuk tunniusserialersoq siullioriarfigalugu. Neriunniarta seeqquminilluunniit annersitaqanngitsoq. Suu, tassa seeqqumigut ajoquseqqaneq sivisooq. Manumina Reimerip aqqusaarnikuugamiuk aajuna takutsiarparput Najaajap ajunngivissumik qeqqanooriagaa Manumina Reimerimut taanna aamma arsaq apuutinngajalluinnaqqissaarpoq. Manup aamma pikkoreqqigisaramiuk niaqquminik isertitsilluni. Imaassinnaavoq aamma uani unamminermi takoriataarsinnaagipput. Emma Tangip tunniulluarpaa qutsiakkut. Aamma iluatsinngilluinnaqqissaarpaa tamatumuuna Nivi Flyp arsaq attoqillaqqarluinnarpaa. Siaarsinnaanini tamakkeramiuk arsaq isertitap siulliup, HJK-p isertitaani siullermik assingusupilorujussuarmik målip tungaanut aamma allaraluarpoq. Teqeqquininngaanniit arsamik aallartitsissapput. Soorluuna aamma tallimanngormat unamminermi måleqattaarnikoq HJK-miittoq ullumikkut isersimaqqaanngitsoq. Suu tassa nummer 8-mik, Ida Jung taanna, Ida Jung ullumikkut isersimaqqaanngilaq. Kisianni kissassertut takusinnaavarput sinaani. Tassa maamaluunneqarsimassagunarsuuvoq aajuna periarfissarsioq takoqqaalaarlugu. Ja, ja. Taannali aamma Iima Tangip akornuserluarpaa. Tassa maluunneqarsimassagunarsuuvoq HJK-mi arsartoq Ida Jung aamma kalaallit sungiusaasuat Danny Jung tassa kinguliaqatigiimmata. Tassa immaqa tallimanngormat pingasoraartoq Danny Jungip panigivaa. Piareeriinnarluni oqarpoq Danny Jung nerissanngikkallarpoq. Aamma qujanartumik Danny Jungip arnat Siumut nunanut allanut unammisartut siunissami taamatut periarfissamik ujartuisimalluni HJK-kkut tikisissinnaagamikku taamaasillutik aamma arnartagut siunissami pitsanngoriartornissaannut aamma periarfissiilluni. Aamma ilaatigut malinnaaffiginiarnera killeqarsinnaasarami nunarput qimallugu sungiusartut. Maani sungiusaqatigiinneranni inuusuttuaqqat immaqa aamma arsaаттalerusuttut. Malinnaanissamut periarfissaqaramik Nuunu Maria Lukassen periarfissarsiorpoq. Jatsila uani akornusiilluarpoq taannali Nancy Steinip aamma akornuserluarlugu. Mikkala Tobiassen. Tassa arsamik tigumminngitsut aamma nikerarluallattaalereersut aatsaaginnaq Aali Paneeraq Pedersen. Ilulissaarukkaluarpoq taakku aamma qeqqanoorusoq akornuserluarlugu. Tassa taanna nummer 7 Amalia Malling. Taakkuuna ingerlassillattaaq aamma angigami. Sukkallunilu. Suu. Qanormita? Arnaq Borup Egede, qaa. Tassa kisiannili aamma Jatsila takuarpoq qanoq qilalluinnartigisoq. Aamma målnittorippikka siuaqqagami massakkut. Arsaq taamaasilluni angumeralugu. Sofie Stojanovichip arsaq iluatsinngereeraa aajuna Aali Paneeraq Pedersen. Tunniussaq takutsiarparput. Nansip. Dommeri Nansip isumaqatigivallaanngikkaluarpaa. Suu. Aajuna Najaja Heilmann qanormita. Talerpimminut inissinniaqqaartariaqassuaa saamimminut. Aammalu. Qanoq Arnaq Borup Egede straffiussavaa. Straffiussooq. Aap, suu, aamma. Dommeri siggarpoq. Neriuppugut annerujussuarsimassanngitsoq. Najajap tunniussaa ajunngivippoq. Arpariarnissaminut suliassinneqarlualaavikkami. Aajuna. Aamma taavalu kajortumik. Iserterialiivikkaalu Sally Gottliebip naalleramiuk. Arnaq masseqqaarpaami imaasiallaannaq. Unitsitassaannginnami. Aamma kajortumik tunineqarpoq. Aap. Sorluuna manuminaraat ima isertitseriartuussasoq. Aammalumi isertittugu målimiittuusoq periarfissinnagu manuminaraat ima kalaallit isertitaasa pingajuannik isertitsivoq. Kalaallit isertitaat siulleq Asii Klaas Berthelsenip kusanavimmik isertippaa. Isertup aappaa Arnaq Borup Egedep isertitarivaa. Taavalu maanna tassa kalaallit isertitaasa pingajuat straffilluni isertitseriarnermi manuminaq Reimerimit isertinneqarluni. Aajuna. Målimiittuusoq illuanooriassagunarpaa eqqoriaakannersimagaluarpoq. Qujanaqaaq eqqoriaanerliormat. Ila. Aamma Manu timini atorluaramiuk illup tungaanut isimmittussanngorpasillugu taamaasilluni torrattumik isertitsivoq. Kalaallit aallartilluarput. Ilaana. Minutsit 21 ingerlareerput. Nancy. Soorluuna pissinnertaliallakkaluaraa. Ila. Ilummut nalunnerani. Isikkat tamarmik nunamut tunngasussaammat taamatut ilummut nalussinermi. Taakkuuna qaangertillattaagaluarluni taamaattoq aamma Aviana Maratsip taanna inissisimaffik. Ukua minutsit 25 tungaanut ingerlasut, 23-nngulersut, siulliit ingerlaneranni taakani aamma sulianik ajunngitsumik naammassillattaavaa. Najaja. Asii Klaas Berthelsen. Arsaarneqarlunili. Laila Platou. Lone Mariam tunniuteriaraa iluatsinngitsoornartiareersoq Nadia Stein. Nancy Stein. Asii arsami paarinnilluartarpoq. Siuanut taninngilaartoq. HJK-miut. Tunioraannertik iluatsinngilaat Lone Maria Lukassen. Arnaq Borup Egede. Taannali HJK-miunit tanisinneqarpoq. Nancy Stein. Asii Klaas Berthelsenimut. Arsaq manuminaq Reimerip tungaanut allamisaaraluarpoq. Maanna tigoqqippaa. Assa. Ajunngivissumik arsaarpaa. Ungasianiit Mikkala Tobiassenip målip tungaanoortikkaluarpaa, taannali aamma Rebekka Marstrand Jensenimut ajornartorsiutaanani. Laila Platou. Ailimut uterteqqillugu. Nancy. Tunioraanna atorlugu taamatut saassussiffigineqaraluarneq anigorluallattaavaa kalaallit arsartuisa. Tunioraannerat aallartittaraluarpoq kalaallit. Asiip. Aili massakkut siuaqqataa. Siuaqqanerani manuminaq Reimer kinguaallaqqavoq. Soorluuna Aililu paarlaateqqalaarpasippoq. Laila Platou. Viana Maratsi. Laila Platoumut. Qularnanngilaq aamma HJK-p soorunami Asii Klaas Berthelsen eqqartorsimassavaa. Taamaattumik aamma arsaarniaqattaangaatsiarpaat inissisartippallaarnaversaarlugu tallimanngormat sunniuteqarnikooqigami. Aamma taanna kalaallit piareersimalluarfigerpasippaat paarineqarnissaanut. Tallimanngormat unammimmata suliffiup nalaani unammineq ingerlagami ulloqeqqanut aallartinnikuugami. Ullumikkut freerfiummat inoqaaluppoq. Suu. Aamma akuttusoorujussuuvoq nunanut allanut unammisartut. Uani aamma iluatsingajappaa HJK-kkut Laila Plaatrup tunniussinera iluatsinngitsooraluarpoq. Periarfissarujussuugaluarpoq una HJK-mut qujanartumilli målit uniorlugit. Muminnissaq qanilliartortillugu HJK-p arsartui paarlatsissamaatit kissassillattaalerput. Tassa unami aamma sungiusaatitut unamminerummat ukua unammisuusut isumaqatigiinnikuupput muminneq minutsinik tallimaannarnik sivisussuseqarumaartoq. Assut nuannertarpoq Asiikkut Najaajalu Arnarlu imminut Aap. sungiusimallutik tunioraaterujoortarnerat. Sinaaniit kalaallit arsamik nalussissapput. Rebekka Håberg kingulliulluni arsaq attormagu. Tassa silami arsaannermi ila arpaffik illup iluani futsalimi arsaannermi sanilliullugu arpaffik annertunerungaatsiartarami taava ila futsalimi arsaattoqartillugu sukataapallariarlutik aningallapallalaarsinnaasarlutik una silami arsaannermi timikkut qasujaassutsikkut sungiusarluarsimanerup qanoq silami arsaannermi pingaaruteqarsinnaanera aamma uku arnat sungiusaqataasut misiginnguatsiarpaat. Taamaassooq. Aamma illup iluani akersuunnerit annertunerusaramik taava uani illit oqareernittut arpanneq tassuuna qasujaassuseq pingaaruteqartorujussuuvoq. Arsaq inissinneqareerpat målit saanniit HJK arsamik aallartitsissaaq. Rebekka Marstrand Jensen taaka piareerpoq. Tassa kalaallit isertitaat siulleq Asii Klaas Berthelsenip isertippaa målimiittuusumut soriagassaanngivissumik saamimminik isertilluataaqalugu. Taava tamatuma kingorna Arnarpoq Egede isertitsivoq. Taava Arnap isertitsereernerata kingorna HJK isertitsivoq, Amalia Malling isertitsisoralugu. Taavalu strafferluni isertitseriarnermi kalaallit sinnerlugit Manu Mine Reimer isertitsisuulluni. Assut Amalia. Amalia Malling. Periarfissarsiulaarpoq Nivi sassartingaatsiarpoq aammalumi akornuserluarlugu. Sinaaniit arsamik nalussissallutik taaka piareerput. Mikkala Tobiassen. Taavalu arsartuut. Nummer 13-iuna. Aap. Allattu. Unammineq aallartilivissoq, iligiit allassimaffiat kiatit normuineq allassimasortalik tunniunneqareersoq unammineq aallartilivissoq. HJK-meersut ilisimatitsinikuugamik, arsartut marluk. Normut tunniunneqareersuninngaanniit allaanerusumik normoqarlutik arsassasut. Tassa minutsit 30 ingerlareerput. Amalia Malling periarfissarsiorpoq. Aamma qeqqanoorluarlugu. Assaananginnavikkaluaraa Nivi Fly piareersimalluarpoq. Nangiinnavillugu iserteriaraluarpaa. Kisianni sunniuteqarpoq HIK-mi Amalia Malling. Angisoortaa taakanngaanniit pititsilaavissoqattaarami. Aviana angineruvoq. Arsaq kingumuutsialaariarlugu arpariassiissutaaniarpasikkaluarpoq, una aatsaaginnaq Manumina Reimerip isimmita arsarlu eqqornerliorpasikkamiuk. Najaajap attoqqillanneqarsimavorli HIK-miuninngaanniit. Taamaattumik sinaani kalaallit arsamik ilummut nalussipput. Aviana Maqatsi. Taakkua unammilaaveqattaarput, nuannivipput. Miki Apostoli Jensen Laki, Grækerinninngooq kingoqqisoq. Nummer 31, kiitilik arsamik attuutsiarpoq aatsaaginnaq. Assut HIK-kkut atii alutornavipput. Suu. Arsaq una angumerineqanngilaq, taamaattumik teqeqquaniit kalaallit maannakkut arsamik aallartitsissapput. Mikkala Tobiassen taamatut aallartitsisuuniarpasippoq. Nukinguteqarani aamma kalaallit pingasoqaaqqallutik siuaqqagamik HIK maannamut ataaseqaaqqasoq. Taakku inissikkiartorpoq. Eqqissiivilluni. Suu. Ulapputeqanngilaq. Aana qaninnernuunu Maria Lukassen tuneriagassap qeqqanoorluaqaa. Manumina Reimerip niaqormikkaluarpaa kisianni arsap aamma qulatingajavikkami kinornartumiikkami. Ajunngivissumik Mikkala Tobiassen qeqqanoorujoq. Aamma arnat taamatut periarfissaqarnerat aliannaarsimassapput silami arsarujoorlutik. Uku kingulliit ingerlaneranni assut illiuluani arsaanneq ineriartorami. Taamaattumik silami aliannaarsimassapput. Ukioq manna aamma nunatsinni pissartanngorniunneq ingerlanikuunnginnami. Nuunu Maria tassa ajunngivissumik uani iliuuseqarpoq. Taava ukioq kingulleq nunatsinni pissartanngorniunnerit najoqqutaralugit uku atit peqataapput massakkut katerisimaarnermi. Taakku Amalia Malling periarfissarsiorpoq aasiit. Arlaatigut Manu malunnanngitsoq. Qeqqanoorluarlugu qujanartumik Sofia Stojanovic uniorujussuarpoq. Taama oqartariaqarpugut tikissimaneqanngivilluni. Arsaq nangiinnavillugu pinnagu aajuna unitseqqaarnissaanulluunniit piffissaqarpasikkaluarpoq. Aatsaaginnaq arsaq ingerlasoq paaneqeqqani Manu nalagaluarpoq, arlaatigut una immaqa sakatsissimanersoq takunngitsooriga. Uianalu taakku unammiuarsinnarput. Amalia Malling. Aviana Maqatsilu. Kisianni angissutsiminni nikingagaluarlutik Aviana nukittugami. Najaja Heilmann maannakkut periarfissarsiorpoq. Manumina Reimerimut. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 45 amigaataapput muminnissamut. Tassa muminneq minutsini tallimaannarnik sivisussuseqartussaammat taamaattumik tassa paarlatsissamaatit kissassikumisaalereerput. Tassa tallimanngormalli aamma isumaqatigiissutaareersutut una periuseq nangeqqippaa kalaallit arsartuusut målimik saanniit HIK arsamik aallartitsilerput taava sassasingaatsiarlutik kalaallit arsaarsiniaanertik aallartittassagaat aamma taama pisoqallattaavoq. HIK arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Anfører Frederikke Håber. Ajuteqarpasilluni isimmissivoq. Tassami Amalia aamma arsarluaqigami. Taakkununnga tungaanut assut HIK-kkut saassussisaqattaarput. Qasujaassutsimigut mumereernermi isersimaqqissagunik qanoq malugissaneraa pissanganarpoq. Taakkuuna talerpiata tungaatigut arpatsitaasaqattaalaavikkami Sofia Stojanovic. Niki Apostolia. Inselaki. Tassami ila Danmarkimi najugallit inuianni assigiinngitsorpassuarnik akuugaalernikuugamik taamaattumik ilaatigut kinguliat qallunaat qangaaniilli kinguliaanniit allaanerusut kinguliaaneqaraluartut oqalulissap qallunaat qallunaarpaluttorujussuullutik. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Eqqassiallattuuseqqalaarput. Takussavarput qanoq paarlaatiginiarnersut. Mumereernermi. Tassuuna sungiusaatitut unamminerummat taamaattumik isumaqatigiinnikuupput aamma tassa amerlalaartut taarserneqarsinnaasut kisianni immikkoortuni tamaginni isumaqatigiissutigineqarnikuulluni pingasoriaannarluni unammineq unitsikkallarlugu paarlaasoqarsinnaajumaartoq tassami paarlaanerit amerlippata uneqattaartitsineq taanna arsaannerup ingerlaneranut akornutaalersinnaammat. Taamaammat aamma tallimanngormat taarsiineq taarsiingaatsiaqattaarpoq ataatsikkut. Minutsit 39 ingerlareerput. Suli kalaallit 3-1-imik siuaqqapput. Aili. Tassanngaanniit misilissinnaassanerpaa. Piukkuuttappasikkaluarpoq. Arsarli akunnattumik inissittaaramiuk. Sinaaniit kalaallit arsamik ilummut nalussissallutik taakku piareersarput arsaq Aviana Maqatsip paasinnarlugu taakku piareersarfigivaa. Takussavarput aamma Aviana arpatsitaangaatsiarnikuuvoq. Taakkununnga suliassaqaannaavinnikuulluni. Ajunngivissumik Najaja Heilmann målip tungaanut isimmissigaluarpoq. Taamaattorli aamma målimiittuut Rebekka Marstrand Jensen piareersimalluni. Muminnissaq qanillinerani soorlu uku isersimasuusut anersaartulaarnissamut pisariaqartitsiartuaalaalersut. Aamma tamarmik tamaviaaqaat HIK. Arsaarniarneqangaatsiarnermik uani muminnissaq sioqqullugu misigisaqartitaavoq. Sofia. Utaqqisoqarsimavoq, taamaattumik kalaallit arsamik aallartittussanngortinneqarput. Laila Platou. Taakku piareerpoq. Asi. Illuanut assut saallaqqittarami. Arnaq Poul Birger arpatariassalluarpaa, taamaattorli aamma Rebekka Marstrand utaqqilluinnarpoq arsap imminut apuunnissaanut. Imma Tang. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavarput Radiumut timersorneq. Maanna aasaanerani sapaatikkut aallakaatinneqartartoq tallimaniit arfineq tungaanut. Taanna aallakaatinneqalerpat. Iluatsillugu. Taannali eqqaannginnerani HIK isertitsivoq. Frederikke Hopper. Amalia tunniussaa kusanartoq iluatsillugu. Taamaasilluni mumilivinnermi måli nikingassutaasoq ataasiinnaalerpoq aajuna. Målimiittuusoq qulaallugu isertikkamiuk. Taamaasilluni unammineq 3-2-mik erneqarallartoq, minutsit 43 ingerlareerput. Arnaq Poul Birger tuminiit sakanneqarpoq. Taamaammallu aamma dommeri siggarpoq. Qanormita kalaallit? Tassami mumilivinnermi una iliuuserineqarsinnaasut kingullipajaajugunarpoq, arnap siumut alaa aallarutingajavippaa suli periarfissarsiorpoq. Sukkaq. Assut. Naa, soorluuna. Arsaq peeriarnerani isiginnaartut ilaat soorlu niaquk eqqulaarpasikkaa. Imatut pisariaqanngitsumik arsaanneq una muminnissaq sioqqullugu arsaannerat una qattaarnikuunngimmat ukua una minutsilersuut malillugu isigineqarsinnaasut. Asi. Tassa målip tungaanut isimmilluaraluarpaa. Minutsit 45 una isigisinnaasarput naapertorlugu. Qaangaarnavianngilaa dommerip Poul Olsen siggarnissaata tungaanut. Jatsala kiumukanneq. Sally Gottlieb. Aviana Kaajammaap arsaarluarpaa. Maratsi. Aa, Maratsip. Kaajammagu assammik arsartartoq. Maratsi, aap. Upernaarmi arsaqataavoq kaajammat. Illup iluani. Aap. Tassalu minutsit 45 siulliit. Sinnilaamik minutsimik ataatsimi qaangilaannguarpaat. Taakku ingerlaqqimmata maanna minutsit tallimat missiliorlugit uninngallatsiartoqareerpat. Mumereernermi minutsit 45 kingulliit aallartinneqarsinnaanngussapput. Maanngaanniit nipangitsiannginnitsinni eqqaasinnaavarput kalaallit isertitaasa siulleq Asii Klaas Berthelsenip isertippaa, Tulleq Arnarpoq Egedep straffemik Manumina Reimer isertitsisuuvoq. Taavalu Amalia Malling kiisalu Frederikke Maria Hove isertitsisuullutik HJK sinnerlugu. Taakku piareeqqileriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut HJK-llu unamminerat minutsit 45 kingulliit malinnaaffigiumaarpugut maanngaanniit nipangerlaariarluta. Ja, det ved jeg, men hun er også god, men de har altså godt styr på hende. Det har I altså. Ja, men det er alle tre, jeg synes, der er gode til at arbejde om hende der. Det er fucking godt. Hey, skal lige fokus her. Inden Christina siger noget, vi laver en hel masse udskiftninger nu her. Vi skal lige høre godt efter. Okay? Opstillingen til anden halvleg er Bex på mål, Ellen på højre, Emma, Karo, Carla i fire yderste, Bo som sekser, Isa ved siden af Frede, Manny ude på højre kant, Fie i nier og Ida i venstre. De eneste, der mangler at komme ind, det er Birdie, fordi hende, som kommer ind i løbet af anden halvleg, har jeg aftalt med begge to. Okay? Check. Med på det. Isa inde ved siden af dig. Okay? Okay, piger. Lad os lige få vendt, hvad hedder det, i forhold til, hvordan vi gør klar til, at vi kommer stadig derinde. Jeg synes, Carla, Niki og Frede, I har eddermame haft godt styr på hende. Og så kan det godt være, hun lavede et mål, men prøv at høre, hun er også god, ikke? Men I er fandme gode til at skifte sammen og have styr på hende. Jeg synes altså, vi har godt fat i dem derinde lige nu. Og vi var klar. Vi har tunge ben. Sådan er det. Vi er et mål fra. Det får vi hentet nu. Ikke? Virkelig, virkelig, virkelig sindssygt godt arbejde i første halvleg. Når man tænker på, hvad det er, vi har lavet i går. Pissegodt arbejde. Det må jeg bare sige. Ja. Laver kantpres på os fire. At de laver det, Danny har lært os, ikke? Sjovt nok. Så jeg tænker, vi skal bare prøve at bare nogle gange få den frem, fordi de vil gerne, så er der ikke særlig mange tilbage, fordi de skubber alle frem. Deres midterforsvar står også midt på banen og dækker mig op, for eksempel. Det er bare, de laver det samme på os, som vi gør på dem, så vi skal bare prøve at få den hurtigt frem, når de laver det der kantpres på os, okay? Masser af lyd på, så vi ikke skal ind og slås med dem. De er tydeligvis ret stærke. Så lad os få kigget op, vende rundt og få slået boldene. Ida og Malin er klar på hver sin kant til at tage løbene. Og så er vi inde foran. Ikke? Okay? Er der nogle spørgsmål? Isa, klarer du hjørnesparkene? Ja, det fik vi ikke lige kombineret først. Ida og Malin, husk nu, I så det derinde. Hvis I løber ind i feltet og lægger den langt, så åbner de. Vi spiller over den målmand derinde, ligesom vi så de andre gjorde. Det andet hold var inde nu. Alma, gode indlæg, du fik lavet. Lidt synd, at den ikke kommer ind den der, hvor den er så åben, hva'? Det må Sofie, hun rammer den på måske skinbenspidsen. Men det var godt løbet. Altså, skid de der lange bolde henover. Ind og lægge den, hvor Sofie lå, og hvis det er Ida, så er det Ida, der skal ind og lægge, hvor Sofie lå. Jeg synes, vi laver de der lange over målmanden. Vi har gjort det tre gange, og tre gange har vi haft mulighed for at score. træthed, der også er i kroppen og sådan noget, ikke? Så. Nuup arsaaffianinngaanniit aallakaatitsinerput maanna nangillugu ingerlaqqissinnaanngorpugut. Mumereernermi HIK Københavniminngaanneersoq taavalu Kalaallit Arnat Nunanut Allanut unammisartut sungiusaatigalugu unammisut maannakkut malinnaaffigivagut. Mumereernermi Nivi Jensen Thyssen nummer 16-imik kiatilik Aviana Maratsip muminnissaq sioqqullugu naagga illuatungaaniittoruna Andrea Heilmannip Avianap inissisimaffigisaani maannakkut aamma isersimatinneqarpoq illuatungaanilu Nivi Thyssen Jensen isersimatinneqarluni. Taava illuatungaani Nancy. Nancy Steinip. Nivi. Aap, suu. Paarlassimallugu. Kisiannili ukua muminnissaq sioqqullugu aamma ajunngivissumik arsartut arlallit suli isersimapput, maannali aamma Emma Hansen isersimaqataavoq. Soorlu una Manu Mina aamma Karo Dahl isersimavoq. Aap. Tassani immaqa Nuunu Maria Lukassen. Aap. Soorlu taarsersimarpasikkaa. HIK-kkunni aamma 33 kiatit Isabella Brandebøl Brandt isersimavoq. Asi Claus Berthelsen isertitseriarpoq assersuisorli eqquinnavillugu. Saamimminungaasa ajunngivissumik inissikkaluarpaa. Arsaq eqqortittup arsaq malugisimassagunnarsivaa. Aamma HIK-kkunni isersimavoq Josefine Wiik, nummer 8 kiatilik. Aap. Aap, Josefine Wiik taanna tassa tallimanngormat aamma isertitsisup aappaa Ida Jungip pingasoqarnerata saniatigut isertitsivoq nummer 8 kiatilik. Michaela Tobiassen. Muminnissaq sioqqullugu teqeqquaniit ajunngivissumik qeqqanoorinikuuvoq. Takussavarput una qanoq naammassiumaarneraa. Anori qujanartumik sakkortunngilaq Suiarsunnimininnguaq taanna malunniutillattaavoq. Una niaqqumi tunumuugaama målimiittuusup assamminik tigusinnaavaa. Soorlu uku kikkut arsaannermi uani aqutsisuunerusutut inissisimanerat pillugu maanna minutsit siulliit mumereernermi ingerlaneranni aqutsisuuniullutik imminnut unammilaaveqqaarniarunarput. Ila. Muminni sioqqullugu kalaallit ajunngivissumik arsarput. Aamma tassani arsartunut taarsiineq imminnut sungiunniaqqaalaartussaassagami. Laila illuanut saallualaavippoq. Ajunngivissumillu aamma tunniullugu. Uanili arsaarsiniarnermi sakkortuallaamik pisoqarsimasoq dommeri nalilivoq. Taakku oqaloqatigiipput Josefine Wiig aamma Frederikke Håber. Oqqummuulaarput. Soorlumi Josefinep. Iserteriarpaa taannali Nivi Flymut ajornartorsiutaanngilaq. Arsaq akulaaginnarpaa. Suu. Asii illuanut saattoq tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartiussanngortinneqarput. Emma Hansenip tunniuteriakkit iluatsinngimmagu HIK. Josefine Wiigimut. Laila Platou. Karo Dahl. Aammalu iluatsillugu qanormita. Imminnut arsaartaqataatilaavissarput, Naja Heilmann arsamik aallarusseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Karo Dahlip kingulliulluni arsaq attormagu arsap sinaanut, sinaatigut, arsaaffiup sinaatigut aninnginnerani HIK ilummut nalussussanngortinneqarpoq. Tassa aamma una sungiusaqatigiinneq iluatsillugu ippassaq meeqqat inuusuttuaqqanullu periarfissiissutaasumik ualikkut nunanut allanut unammisartut peqatigalugit arsinnissamut periarfissiisoqarnikuuvoq. Aamma meeqqanut inuusuttuaqqanullu pingaaruteqartarami unammisartut qanimut takusimallugit immaqalu aamma oqaloqatigilaarsimallugit. Aamma meeqqat nuannaartorisaqartaramik nuannisarsimassaqaaq ippassaq. Ila, ippassaqaaq. Aili. Najajamut arpatassiissutiginiakkit uantoqarsitivinngikkaluaraat, taamaattoq Naja Heilmannip arsaq angumerivaa. Nivi J. Thyssen, Karo Dahlimut. Tassa suli aqutsisunngorniuttutut oqaatigineqarsinnaarpasippoq uku arsartut. Nivi Fly sassarterluarpoq ajunngivissumik sassarterluarnermigut periarfissarsiuleraluaq akornuserluarpaa. Nivip normingaatsiarsimarpasikkamiuk arsaq. Ikungangaatsiaq aaneqareermat maannakkut ilummut nalusseqarsinnaanngorpoq. Asip. Antaria. Emma Hansen. Aili Bernard Pedersenimut. Arnaq Borup Egede. Michaela Tobiassen. Naja, ja. Tunioraanerat nuanneq. Uanili pakasarneqarluni. Anføreriat. Frederikke Haaber. Puttuteriasaartoq Michaela Tobiassen ariutsigamiuk. Ida. Ida Ljung periarfissarsiorpoq. Iserteriarlugulu kisianni Nivi Fly inissisimalluarpoq. Soorluuna Aili annerpasittoq. Aap. Nalavoq. Arsap isimminnerani kanaamigut eqqortippasikkami. Imaasiallaannaq unitsitassaasanngitsigaaluunniit taaka anniarluni nalavoq aajuna. Aajuna arsap isimminnerani arsaarseriaasup aamma ilaatigut naqquit taamaasillugit eqqorsinnaasaramikkit. Kisianni imatut paarlaneqarnissamik ussersunnginnami. Aamma takoqqaalaassavaa nikuikkuni qanoq tamanna pissanersoq. Neriunniarta ajornerusumik annianngitsoq. Aap. Tassa dommerip siggarneratigut unammineq uniktikkallaqqunneqarnikuummat dommeri ussersunngikkaluartoq tamatuma pisoqarnerani ila linjevogteri taama nakkutilleeqataasaramik Paul Olsenilu kisimiilluni. Taamaattumik Aali Paneeraq maannakkut iseqqareerpoq. Assut Ida iserluarpoq. Suu. HIK-mi. Asii Claus Berthelsen. Iliminik tunisassanngortoqarnissaanut arsamik paarsilluni utaqqeqqaarami. Tassa taamatut arsaarsiniaasoqartigitillugu aamma arsamik paarsinngitsut tunineqarsinnaasunngorlutik aamma taakkua inissinniartarnissaat pingaaruteqartarami, taamaattumik Kasiip arsaq aatsaaginnaq tigumminersoqqaalaarpaa. HIK aamma soorunami muminnermi oqaloqatigiikkamik. Tamakku eqqartugaasiit ilagisimasinnaallungaarpaat. Allat aamma arsamik paarsinngitsut paarilluarnissaat. Emma Hansen arsarli unitsilluarnagu. Nivi Thyssen. Aili Paneeraq Pedersenimut Andrea Heilmann. Laila Platou. Aajuku minutsit 10 sinnerlugit 12-nngoriikkattassimapput mumereernermi arsaanneranni. Taavaana sapaat naalersoq. Sinaaniit Laila Platou. Nivi Thyssenimut taanna isumasassanngortiinnarpaa. Mumereernermi suli tamarmik isertitaqanngillat. Suu. Taamaattoq HIK-mi Emma Jung isereernerma kingorna malunniuteqallattaalereerpoq. Ilaqutariit taakku aamma tassa isikkamik arsaannermik sammisaqangaatsiarsimarpasikkamik. Tassa Taani Jung, Danmarkimi arsaattartut kattuffissuat DBU sinnerlugu aamma inuusuttunik inerisaanermi tassani sungiusaasunut peqataalluni suliniartunut ilaavoq. Tassami sungiusaasut sutut pikkoriffeqarmat tassa DBU taamaasilluni aamma inerisaanermi suleqataasunut ilaatippaa, taavalu aamma tassa pania maannakkut aamma ukioqqortunngikkaluarluni ila arsaatillaqqeqaaq. Taamaappoq. Qujanartumik aamma massakkut KAK-lu DBU-lu imminnut qanilleqqannguatsiaramik suleqatigiinniarneq taanna assut pissanganarpoq siunissami. Taamaattumik aamma massakkut uku unammisut HIK-kkut taamatut tikipput. Aap. Aamma taamatuttaaq angutit silami arsaannermi nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat Morten Rudkjær aamma DBU-mi aamma sungiusaasunut aamma suleqataalluni inissisimalluni aamma taamaannermini, taamaannini peqatigitillugu aamma DBU-mi qujanartumik akuerisaasumik kalaallit angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuattut inissisimavoq aammalu ukiuni pingasuni sivitsueqqammerluni. Ida Jung maannakkut periarfissarsiorpoq qanormita, Nivi Fly tassani aamma piareersimalluarpoq. Nuanneq. Taamatut piareersimasoq. Suu. Nivi Fly. Assut. Naligiisingajappaa Ida Jungi. Aamma soorluuna kalaallinik Monika isersimarpasittoq. Suu, Monika Heilmann iserpoq, Najaaja Heilmann anigami. Heilmannimik isersimasoqartariaqassammat. Qanorluarneqarpoq. Assa. Målillitoqarnagit una niaqorminneqarluni. Qeqqanoorisuuvorlu Isabella. Arsaq inissinneqariarpat soorluuna Aalip Aneeraq Pedersenimut tunniuteriarlugu Aalip aap siumoortussaassagaa Emma Hansen. Michaela. Olivia Kjærulff. Målmandiminnut Rebekkamut. Isabella. Assut tunioraannerat kusanarpoq. Imminnut sungiusimalluarpasipput. Siullermeeqattaarlugu tuniorattaramikku ingerlallualeriaraangamik. Assut aamma taanna oqilavoq nummer 33-artaat arsarlu sinaatigut, L 13-iuna arsarlu sinaatigut anivoq. Taannaana tassa. Aap. Pappiliaatitsinni allaqqanngitsoortoq. Suu. Nummer 13. Antaria. Arnarpoorup Egede. Arnaq tallimanngormalli sunniuteqarluni aamma ullumikkut sunniuteqalereermat mumereernermi annerusumik periarfissarsitinneqanngilaq suli. HIK-miut assut paarillualeqqavaat. Laila Platou. Karolina. Assut. HIK maannakkut arsamik siumut ingerlassiniarnerusutut inissisimaleqqavoq. Kalaallit illersornermiingaatsialeqqapput massakkut. Asi Klaas Berthelsen. Qaangerluinnarpaa. Isigippajak. Assa. Aamma isiginnaartut nuannaarpaluppaat. Michaela. Monikamut. Karutal. Karutal. Qeqqanooriagaa taaliuvoq. Soorluuna assakkaluaraa. Aap, suu assammik attorneqarpasippoq. Paulilli arsaq ingerlateqquunnaqquaa. Assa, soorluuna Laila tukertilaarpasikkaluartoq. Aamma Lailap Josefine arpannissaanut assersuilluarami. Tassa nummer 8-mik kiatilik mumereernermi maannakkut isersimatinneqartoq Josefine V. Tallimanngormat siulliulluni isertitsisuusoq HIK-miuni. Asi. Arnaq Borup Egede. Asi Klaas Berthelsen. Aamma iluatsillugu. Asi Klaas Berthelsen. Torrak Arnarlu. Assa, Arnap tunniussaajunngippoq taavalu aamma arsaq inissilluaqaa. Asi Klaas Berthelsenip isertitaa taakku tamarmik marluk. Asi Klaas Berthelsenip isertitai kusanat. Teqeqquanut aajuna. Assa. Måli napasuata eqqarpiannguanut siullertuulli inissillugu målimiittuusoq. Qulaatiallakkamiulliuna. Nuan. Assut. Taamaasilluni unammineq 24-mik kalaallit Minutsit 66 ingerlareerput. Soorluuna taalluarpasikkit. Arnaq paarilluarneqartoq mumereernermi ungasissorsuunngitsukkut eqqaatsiarparput. Aammami sunniutilittut inissisimasarmat. Sapangiallanneqarami qanoq sunniuteqartoq takuarput. Isumaqatigerpasinngikkaluarpaa arsaq isuatigut anisimasoq tallinik kivillugu Andrea Heilmann nalunaarami kisianni uuma taama naliliiffigineqartoq taanna isumaqatigerpasinngikkaluarpaa. Aamma eqqaaqqilaassuarput, dommeritta Pauli unamminermi aamma kisimiikkami. Aap. Aatsaaginnaq uagut nalitsinninngaanniit soorluuna aamma nummer 13 utaqqilaarunaraluartoq. Aap. Taakku kalaallit arsartuusi ilaat aamma nalavoq. Takunngitsooripput una. Nivi J. Thysseniorpasippoq. Aajuna arsamik siulliunniuttoqarneq. Aajuna. Ukua aap arsaq uani attorneqartutut Arnaq Borup Egede ussersoraluarpoq aatsaaginnaq arriilisinnerani. Qujanartumik Nivi J. Thyssen ajorsimanngilaq, annerusumik annersimarpasinngilaq. Soorluuna assersuisut inissisimanerannik allannguilaarnissamik Kalaallit Sungiusaasut ataani eqqartuusimasoq taamaattumik Andrea Heilmann talerpiata tungaanut inissikkiartorpoq saamiata tungaani assersuinermi inissisimareerluni. Soorluuna saamiata tungaani Hanni. Asii Klaas Berthelsen illuanut saarialeraangami arsaq illersorluareerlugu aamma timimigut unammillerneqaraluarluni qeqqanoorilluarpoq. Karo Dahl isertitseriarpoq. Aamma iluatsingajappaa. Iluatsingajavikkaluarpaa. Hanni Mathiassen iserpoq. Antariap inikuanut. Nivi Ottosen tassa paarlanneqartariaqarsimarpasippoq. Soorlu una sakiamini passusserpasittoq Nivi. Aap. Hanni aamma tallimanngormat Hanni Mathiassen nummer 24. Mumereerneq ilanngullugu aamma isersimavoq kisianni aamma tassa assoroortitaangaatsiarami mumereernermi malunnarpoq assoroorsimanini timimigut assut malugeqqaleraa. Maannali tassa minutsit 70-issaat ingerlasoq minutsit 20-annanngulersut unamminermi piffissaliunneqartoq naammassinissaanut iterami. Taanna soorlu qasujaassutsimigut inornavianngikkaa. Aamma isersimangaatsiarami tallimanngormat. Suu. Akimmisitsilluaqattaaqalunilu. Torrak Nivi. Nivi uani målit saannut saanniippallaarani. Aamma. Liberotupajaaq taamatut inissisimasinnaalluni piareersimasaqattaarnini ajunngivissumik naammassisaqattaarpaa. Aamma HIK taamatut arpatsisaqattaarnerminni torrallappaa siuaallalaarluni piareersimanera. Aili. Hannimut tunniussani iluatsippallaanngitsoq. Uku HIK-kkut paarlaareernerat kingorna ilai uanga atii nalulaarakkit. Emma Hansen arsaarsilluarpoq, aammalu maannakkut Asii Klaas Berthelsen tunillugu. Asiip siumut kaamiallalaaginnarlugu periarfissingajalluinnarpaa ilini. HIK siumut ingerlassiniaqattaartupilorujussuannguleraluartoq. Tamanna aamma qaangiimisutut illugu kalaallit minutsit kingulliit arsaq siumut ingerlassiniaqattaarnerat takulluarnarpoq. Uani Aili piareersimalluarnermini eqqissiviulluni arsaq aavaa. Anori Josefine. Annertunngikkaluamik sakkortusiallalaaqqavoq. Josefine arsamik isimmissallaqqippoq assut. Assut taamaattorli Nivip akoqqilaaginnarpaa. Suu. Frederikke. Emma Jung illuanut aamma sariarlualaarippoq. Unali Mikkala Tobiassenip siulliuffigivaa. Emma Hansen. Monika. Emmy Kronborg. Assammini tigusinnaannginnamiuk nanginnavillugu siumut tunniuppaa. Isabella. Utaqqisutut inissisimareerami tuneriarneqartoq siumut arpanngilluinnarpoq aamma. Aalaterilaaginnarpaa. Suu. Ilani. Taavalu aamma Nivi Flyp arsaq sapagiittussaanagu tigoreernagu sigganngilluinnarluni. Tassa minutsit 73 ingerlareerput. Kalaallit suli. Hanne Mathiassenip siuaqqapput. Tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Teqeqquaniit HIK arsamik aallartitsissaaq. Josefine Wium sunniuteqallattaavoq mumereernermi isersimatinneqarnermini. Taakku anføreriat Frederikke Huber arsamik inissiiartorpoq. Aamma Majup niaqqummillugu iserteriarneqaraluarpoq, qujanartumik assersuisoq taanna ingerlaarfiatigut akornuserlugu. Josefine taaqqammiinnaripput. Arnarpoq Egede. Tunuatungerpiaanut apuulluni ikiuukkiartorpoq. Qilaqigamimi. Tassa. Sukkaq. Aatsaat Josefine eqqartulaarnerani aamma niaqquminik isertitsingajappoq. Aap. Iligisaasi illarnertalerpallappaat aatsaat niaqqummeriarnerani siggumminik eqquinnaramiuk. Soorluuna Emma Hansenip annilaarpasikkaluartoq. Mumereernermi Nivi Fly suliassaqalaaginnaavippoq. Qujanartumillu aamma naammassilluaqattaarlugit. Ilumut. Qiiasimanavianngilaq. Suu. Tassa Kalaallit Arsaq siumut ingerlatillattaareeraat HJK sassaallaqqavoq massakkut. Aali Pedersen asiimut uterteqqillugu. Asii tassa FCK massakkut arsaqataasalernermini tassani kinguarsimasuni assersuisuni atorneqarnerulluni maannakkut arsarpoq saamiata tungaani taamatut atorneqarluni. B73-imiikkallarami soorlu midtbanemiinnikuugunartoq. Karo Dahl, Laila Platou, Andrea. Anori aamma sakkortusiallalaalaaqqammat suiarsunnera anorinnguutinngujooqqammat massakkut. Taanna oqqumoornertik HJK-miut maannakkut aamma iluaqutigilertutut ikkamik. Soorluuna aamma kalaallinik piareersalaartoqartoq. Aamma Emma Hansenip soorluuna qitiminik anniallannguatsiarami anillappoq. Rina Lynge isilerpoq. Aap. Rina aamma qasujaassutsimigut inissisimalluartarami uani Asii Kleist Berthelsen. Dommerip siggarnissaanik kissaateqarpasikkaluarpoq. Kisianni tassa arsallaqqeqaaq. Nuannisartilaavittarpaatigut. Ilaana. Mikaela Tobiassen. Taamaalilluni aamma niviarsiaqqat taamalu inuusuttuaqqat takutippai arnat arsaattarneranni sungiusarluarnikkut. Kusanaq. Killiffigineqarsinnaasoq assaa tunniussaq kusanaq. Karo Dahlimut aatsaaginnaq tunniussaq ajunngivisumik ingerlagami. Rina Lynge iserpoq. Minutsit tassa 12 missiliulaaginnarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Asii Kleist Berthelsen marloraartuuvoq. Kalaallit isertitaat siulleq muminnissaq sioqqullugu isertippaa. Nivip. Jetsala uani utaqqisimasoq dommeri Paul Olsen. Aatsaaginnarli Nivi akunnattuungajaavikkaluarpoq. Aap. Qujanartumilli utaqqisimapput. Sila suli nillerteqqagami. Suu, arsap inissiffigisinnaasaanni qeqqa qaninnerusinnaarpasikkaluarpaa utaqqiffia. Kingusinnerulaaraluarami. Taamaakkaluartorli suli inoqaaluppoq arsaaffik. Soorluuna aamma kalaallini Parma Kreutzmann aammalu Nivikka Mikaelsen isertissatut piareersimasut, aap, Mikael aniartorpoq. Laila Plaatulu. Assersuinermi Lailap inissisimaffia pingaaruteqaqimmat takussavarput kia taanna suliassaq tigusussanngorumaarneraa. Soorluuna Antaria tassunga inissippasileraa. Taava. Aap, taavalu Parma Kreutzmann assersuisuniippoq nummer 15, taavalu Nivikka nummer 18-imi kiatili taanna Mikaelsen. Siuarsimanerusuni arsartinneqarluni. Taanna Jetsila ajornaqaaq, oqilavoq. Aamma aatsaat iserpoq ila. Suu. HIK-mi. Muminnissaq sioqqullugit isersimasinnarluni. Anigaluarsinnarluni iseqqippoq. Jetsila. Aamma tallimanngormat aamma taanna pivoq Asii Klaas Berthelsen. Anigaluarsinnarluni malugineqarnera annertoqimmat iseqqinnikuuvoq. Una tassa sungiusaatitut unammineruvoq, silami arsaannermi taanna periarfissaasanngikkaluarpoq. Taamatut taarsiisarneq. Kisianni imaallaat taama kalaallit arnat silami arsaannermi killiffia takuarput taamaasilluta. Aamma qujanartumik KNR-i aallakaatitsigami sungiusaannaraluartut. Suu, aamma ila ukua immiussat kingornatigut isiginnaaqqinneqarsinnaasarput. Immaqa maannakkut sungiusarnermi peqataanngitsut imaluunniit aamma ukua arsaqataasut takusinnaavaat unaana qanoq iliorfigisimasinnaagaluariga. Aamma tassami una nalilersuisarneq atugaasartorujussuuvoq nunani tallimat unammisartoqarnermi aammalu allatigut unammisarnerni nalilersuinermi video taanna ilaatigut aamma atorneqangaatsiartarmat taamaalluni aamma tamakku immiussat atorneqarsinnaasarput isumaliutigeqqilaarnissaanut qanoq iliorsimagaluartariaqarnermut imaluunniit imaaligatsigu torrallapparput aamma iluatsittut eqqarsaatigalugit. Taamaappoq. Ukiut siuliini arnat KNR-ikkut aallakaatitsinerat akuttusoorujussuulaarnikuupput. Taakkua eqqartukkatit unammersuarninni taamanikkut eqqaamasara malillugu Bent Petersen nammineq immiussisarnikuuvoq. Tassuuna malinnaavigalugit aaqqitassat allallu pisarnikuupput. Asii Klaas Berthelsen siumut tunniussuoq. Arnaq Borup Egede. Aala. Iluatsingajavikkaluarpaa arsap siulliuniuffiginerani arsaatit naqqui siullinngorlugit taama periartumik naliisoqarsinnaasarami kisianni qanoruna pisoqarsimasoq frispark. Tassa arnaq soorlumi qanoq taasarpaa kalaallisut farligt spil. Aap, suu. Arsaqangatasoq isimmik. Arsaatimik naqqui siullinngorlugit pimmat taanna ulorianartutut aamma nalilerneqarsimasinnaasaq. Aamma taamatut pisut. Pissanganaq. Suu, una. Asii Klaas Berthelsen. Qanittunnguuvoq. Suu. Iluatsissinnaavaa. Iserteriarpaa. Aammalu iluatsingajallugu. Iluatsingajavippaa. Aamma arsaq målmandiup utertinnerani arnap iluatsingajappaa. Suu, taavalu aamma arsaq målimiittuusup saarpiannguatigut nunamut tukkami. Taanna aamma målimiittuusut arlallit akunnattoorutigisinnaasarpaat. Kisianni målimiittuut una aamma Piareersimallugaqaaq. Ukiukikkaluarluni aamma tassunga aamma pikkoriffeqareertutut ippoq. Arnaq Poorpiu. Aja. Arsaq. Aamma HIK-miunit attoqqillanneqareerluni isuatigut anisimammat. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Parma Kreutzmann. Arnaq sukkaq. Assut. Arnaq. Pinngitsooruminaappoq nunanut allanut unammisartutsinni. Ukiorpaalunngorpai taamatut inissisimalluni. Hanne Mathiassen, Hanne. Akimmisitsillualaavippoq. Assut nukittugami. Iluatsinngilaartorli. Jetsila periarfissarsiorpoq, unali Nivi Flip siulliuffigivaa. Asiip taliatigut nusukkamiuk, aamma dommerip siggarnera assortunngivippaa. Minutsit 85 ingerlareerput. Kalaallit suli siuaqqapput. Målinik marlunnik. Aamma arsaq soorluuna paarineruleqqagaa. Suu, HIK sassarteriartulaaraluarami. Taanna qujanartumik unikaallatsippaat. Monika Heilmann kaalluun saariarlualaavippoq. Iserteriarsinnaavaa. Arsaq isimmeriarnissaanut inissingajavikkaluarpaa. Ajugaarusukkamimmi tamaviaarput kalaallilarnat. Taamaappoq. Tallimanngormat pisoq akueriinnarnagu 4-1-imik ajorsarneq. Ullumikkut allannguerusupput. Aali Paneeraq Pedersen asiimut utertillugu. Aamma tassa silami arsaannermi ukioq unammiffiusoq nutaaq arnani Danmarkimi aallartilerpoq. Taamaattumik aamma una angalaneq HIK-mut ukiumut unammiffiusumut taama piareersarfittut atorneqarpoq, taanna HIK-p nammineq nittartakkamigut allaaseralugu saqqummiutereerpaa. Taamaattumik aamma uku unamminerit kingumut aamma isiginnaaqqilaarlugit HIK-miut aamma ukiumut unammiffiusumut nutaamut piareersarnerminni atussagunarsivaat. Hanne Mathiassen uani akimmisitsereersoq HIK suli periarfissarsiorpoq. Timersornerup silarsuaani ukioq 2020 sioqqutilaarlugit Hanne takullattaalerparput Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi. Ikerasammiut timersoqatigiiffiat Arctic Sport Ikerasak sinnerlugu unammisartuusoq. Aammalu pikkorikkami Issittormiut unammiuaarnerani toqqakkanut ilaasarluni. Nivi Pajuk. Sinilluarniarunarpoq. Aamma minutsit soorluuna marlussuit taamaallaat amigaataapput, kisianni aamma arsap paanerani utaqqisoqalaartarnikuuvoq. Teqeqquani aallartitsisoqalernerani taamaattumik imaassinnaavoq minutsit ataaseq marlulluunniit sivitsuisoqarsimalaarsimassasoq. Jetsila kingumukanneq. Hanne arlaatigut annilaarsimagunarpasippoq. Naa. Nalalluni. Aap. Kisiannili nikuikkaluarsinnarluni takanna ingeqqippoq. Allatut ajornartumik Anne Mathiassen. Soorluuna paarlaneqarnissaminik pisariaqartitsilersoq. Nukkilisimanngikkunik ilaatigut nukkilinermi ila nissut piareeqqinnialaarsinnaasarami ilaatigut nikueqqaarnermi aqullaangajattutut tissinnarluni kingornatigut niu piareeqqissinnaasarluni. Annilaartoqarnikuummat Jatsalap timersortartorpalaarluni Nivimut tunniutereeraa. Nivikka. Tassa minutsit 90-ingajaat ingerlareerput, apeqqutaaginnalerumaarpoq dommeri Poul Olsen qanoq sivitsuutigisimassanersoq. Kisianni neriunniarta piffissaq kinguleruttoq naammakkumaartoq kalaallit siuaqqanerisa illersorneqaannarsinnaanissaanut. Assut takutitsilluarput. Suu. Aamma kalaallit. Kingumut isiginnaaqqittalerunikku. Suu. Una tunuani tajammagu soorunami pinngitsoorani dommeri siggartariaqarpoq. Aamma tamakku ulorianarsinnaapput ila sillimanngivillutik taamatut tunuaniit ajanneqarneq qitikkut annernermi ilaatigut kinguneqarsinnaasarami. Taaka piareerpoq Josefine Hviid, isimmissillaqqippoq, takussavarput tunniuteriangaassanersoq imaluunniit iserteriangaassanersoq. Aali Paneeraq Pedersen, qujanaqaaq taama angitigigavit. Tassa inissilluaraluaraa. Qujanartumillu Aili inissisimalluarpoq. Suu. Aamma taamatut målit napparutaat ungasinnermi inissilluni målit immerlugit. Aap. Iluaqutaasarami. Sukkat. Parma Kreutzmann. Karl Dahl. Ukioqqortunngitsut angajulliunerumaallu akulerilluartorujussuupput kalaallit arsartuini. Ilai taamaappoq. 20 ataallugit ukiullit arlaqaalupput ukua pingaartumik mumereernermi isersimalersut. Tassalu kalaallit ullumikkut ajugaapput. Måli isertorsiulleq Asii Kleist Berthelsenip isertippaa, tullia Arnaq Borup Egedep isertillugu taavalu muminnissaq sioqqullugu unammineranni kalaallit marloraarlutik isertitsereersut. HIK isertitsivoq. Taava tamatuma kingorna aamma kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngormata taanna periarfissaq atorluarlugu Manumina Reimer isertitsivoq. Taavalu aamma HIK aamma målinik kiassutaasoq ataasiinnanngortillugu isertitsilluni Karoline Fischer. Taavalu Frederikke Huber isertitsisuupput HIK-mi. Tassa taava tamatuma kingorna aamma mumereernermi kusanavimmik suleqatigiinnerup kinguneranik Asii Kleist Berthelsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, taamaasillunilu uuma unamminerup isertitsinertigut taama isikkoqarluni naammassineranut naqissuserlugu kalaallit sisamaraartut HIK marloraarput. Taamaalilluni tassa uani sapaatip akunnerani kalaallit arnat silami arsaannermi nunanut allanut unammisartut sungiusaqatigiinnerat naammassivoq. Aamma alutornarpoq avataaniit tikeraartoqarluni taamatut Nunanut allanut unammisartut sungiusartut tusaamaannarnagit imaallaat taama takuagut. Assut. Aamma takullugit taama avataaneersut tikeraat qanoq arsariaaseqarsinnaanersut. Ila siunissami naapeqqissanerlutik. Ila. Revancheqqissanerlutik HIK-kkut. Immaqa killormut kalaallit siunissami maassinnaavoq taakkununnga tikeraartut. Aap. Siunissaq pissanganaq. Taamaappoq. Tapersersuisunut taaka arsartuut qujallutik ersaartaapput aamma illersuilluarpalukkamik biilillu aamma nilliatitseqattaarlutik pillutik. Taamaasilluta aallakaatitsinerput naammassivarput, qujanaq tallimanngormat taavalu ullumikkut aallakaatitsinitsinni malinnaaqatigigatsigu sapaat naalluarisiuk. Qujanaq.